Joto khulumbaikha, tini chwng ma phaikha chini media focus o chwng ma phaikha. Tamoni hwnba miya din tero chwng nukha TPF song chini Delhi Abhijan buarani bisingtwi thangwi chwng Jantar Mantar o thangwi Greater Tipraland ni chobano chwng sanlaikha. O sama jaga kwbangmano chini Greater Tipraland support khaikha. Mumbai ni, tei nini Delhi ni MP, ega Assam ni, omai phaiwi MP rok kwbangmano Greater Tipraland ni obo nangono hwnwi support khaiwi chini buarano support khaikha. O jaga o tongma nukha tabuk. Age bo chwng khwnao chini chikon chikon bodol rok no buara ringwi joto ringwi tongmani jora bo kaisa bodol, regional bodol borok phaiya tongwi tabuk kheno miya bo chwng buarani birudde, buarani against o chwng kok samani nukha. Boni bagwino chwng tini kok phiroknani bai khe ba joto chini Tipra hani chini kungthai bara rok bono chwng sanani chwng baidho mankha. Tamoni hwnba bubagra wngkha joto chini kungthai bara 19 ta dopha no mwthangnani bagwi tabuk samung process khaiwi tongo. O jaga o borok personal attack, rajniti, politics no twiwi jebabe buarano hamya sakha TPF song. Sai sai khe sawi chwng mano TPF wngkha age prothom boroni borok no borok awareness khaiwi khaikha. Tama sakha borok chwng joto dugu chwng vote bachaya tei omo hai politics o thangya hinwi samani chwng khwnao. Tabuk chwng nugo thangnai ADC chongmarini bono chwng khwna nukha srai srai khe jotoni mokolni bisingtwi ADC chongmari bono borok ek number borok vote bachai paikha. Borok sabo Bangladeshi go back, Bangladeshi no rohormaya aswk jora. Bangladesh ni borok bai ani oro ni nokrai bai, ani nok ni nokrai bai ang vote bataiya, khela thwngya hinwi samani chwng ADC o nukha. Ja hok, bini pore o chini TPF ni Supremo Patal Kanya sakha, chwng tei vote bachaliya. Joto no chini solution wngya sak jora, Bangladesh no rwkhlai masa jora, NRC chalu khai masa jora, chwng vote bachai hinwi samani, chwng haini hai miya phuru nukha chwng, 3 tarik miya o sakhlai rwkha chwng politics o ma thangsinai hwnwi sawi rwmani. Last ma sisa belai khe sara Tripura basi jotono khwna bai sidi, 70 71 bosor rajniti khaiwi no chwng kebo Inner Line Permit, kebo direct funding, kebo Tipraland, obai choba khai tongmani kebo samung charo maya chwng nugwi phaikha 70 71 bosor. Kintu tabuk chini bubagra 3 mas, 4 mas ni bisingo no bini bisingtwi joto sara Tripura ni bangwi, sara Tripura kungthai barani bangwi bo ang jan khe jan rwnai hwnwi saktharwi samung khaimani bisi 3-4 mas bidi bo. Hapang twi phani pore bo haini hai tabuk chwng bini bisingtwi no Greater Tripura chwng kotor khe choba kaisa Jantar Mantar sainai hwnwi tabuk chwng nukha norok 27 tarik chwng Agartala ni simi Delhi jora lam rwui thangmani. Oro bo success wngkha tabuk chini memorandum chwng yaphakha. Yaphani pore tabuk bwskango chini jobab manai chwng asa tongo chini samung chanai. O jagao samung chawani no kebengwi chwng hwngo National Party sto kungthai kolok rok kaisa ni chini bubagra no kebengwi phiyaba tabukle chwng nukha chini bukung bara rok. Borok si National Party kungthai kolok rok kebengya karwi chini bukung bara ni party si tabuk kebeng si tabuk. Bo wngkha chini TPF. TPF jara khainai rok borok ni kebengmung nukha no srai srai khe bo aro sejakmani tei Jantar Mantar o aswk mai chaya sapta kaisa mai chaphro phaiphro terano bwswk kosto khe bwrwi chwra sikla sikli bwswk tong kosto khe phaio abono borok kha khaui Jantar Mantar chwng Greater Tripura ni choba khorang tisa phaimani IPFT Tipra Motha Joint Movement khaimano borok chajagwi tabuk khe saui tongkha. Abo belai khe chwng selengo. TPF ni bisingtwi chwng borokno chwng sana muchungo, jate chini TPF adong song tak phano busiya susiya khai tongkha tak phano dophano phal chanai rok omo hai chini Patal Kanya bahai khai khe norok nukha na. Bo swkango tamo tamo party khai thang khana, sai srai amne sung sai mano. Tamo phano ang kok rwo, ang guarantee rwi kok samo bo, Patal Kanya hai bwrwi khoroksa, Tabuk phano boni loge bo thangwi challenge khaiwi party fight khaini thangdi, TPF o thangdi. Bo TPF ni tabuk phano wngkhai thangnai, wngkhai khanai. Je jaga bo rang masa ya jai hi sai mankha mane bo orono wngkhai thangkha. Abo ekmatro sudu dophano phal chawani, sudu bini bekti selfish. Bo rang khangwi chanani. Tabo chwng sai mano srai srai khe koto borok lukurokni thani rang khang khang chakha. Jobab ma rwnai bo. TPF takhurok busibaidi. Omo hai khe chwng busu banijaknai. Bo hai khe jodi norok politics khainai hinkhe national party khaiwi norok income khai tongmao, unnoti develop khaimao. Kini chini bubagra national party khaimi bai wngya, montri mama bai wngya, mukhyamantri mama bai wngya, MLA mama bai wngya, sai tong le. Sai sai khe sai tamo sanai ba. Montri, minister, chief minister mama bai wngya. O kokno bubagra sao. Ang chief minister nangya. Ang montri nangya. Chwng montri mangwi kuno samung phwnang maya. Ekmatro chini mangwi next generation mangwi mwthangjak sinai khe Greater Tipraland, Tipraland nango hinwi bubagra sawi tabuk choba kotor khai tongo. O kok bo kwcharo ang busuk rok tikinai busuk rok thangnai abo sai maya. Ang tongsak jora no choba khaiwi thansa khe jotono thansa phaidi hwnwi sai tongmani jorao bo tabuk nokha no TPF song busuk bo kebeng. Bubagra kebeng khe aswk. Takhurok bukhurok chini TPF jara khainai rok chini hani bangwi lakh lakh chini bubagra tabuk khoros khaiwi chini Delhi o chwngno twlangwi omo hai khe 1700 chini borokno takhuk bukhurok twlangwi charogwi tongrogwi gari bai tei nini party khariwi jontro montro kok sarogwi tei phini lakh lakh koti khoros khaiwi tei phini abo ereng ereng hi tabuk chini TPF jara khainai rok sawi tongmani abo chwng belai khe selengbo. Belai khe selengbo chwng chini YTF ni bisingtwi tei Tipra Motha ni bising chwng selengbo chini Ompi block committee ni pokho theke chwng abo jate chini takhuk bukhurok buchiwi obo hai tabuk phano bandijak tongmani TPF bandijak tongnani abo ta bandijak se phaidi thansa o chwng jotono samung khailainai asa khaibo 2023 ni pore chini samung success wngnai hinwi abo khoroksa kwnwi leader borok rangni lalas bai, Bangladesh ni lalas bai, tei nini CPM ni dalal bai, BJP ni dalal borok, Amra Bangla ni dalal, tabo TPF, obo hai srai srai nukha norok kok buji naidi norok, jara TPF khainai rok, chini sikla chalai rok takhuk bukhurok, norok nai naidi, je babe kok sakha, comment khaikha TPF song leader rok, kintu jara grass level tongnai TPF hi ang tongnai rok, borok sai maya. Grass level tongnai rok kuno sai maya, ang borokno nakar sano norok phaidi, phaidi, thansani maro phaidi, bubagrani phaising phaidi, norok somna manai, man somna manai, bibak ni chini bubagra hi sakha mane wansa sikang porjonto sonman rwi tongo. O kokno sana muchungo, jara chini dophano phalnai rokno ta riphredi, chwng nugwi phaikha na, soto 1000 bwsa o kokno sana haini hai ma saphio. Bwswk bwswk rajniti thwngte thwngte abo chwng satokjagwi phaikha. Tabole chwng tei satokjakliya. Ekmatro chini last fight bo wngkha chini bubagrani bisingtwi. Bubagra bo abo sao, bubagra tabo nini last fight, fight khaimani bisingtwi. Bo kuno NRC case khaimani abo yakai rwnai haiya. CAA case khaimani yakai rwnai haiya. Bono bo yakaiya bo. Twma khe ba naising tongo court, Supreme Court. Tabo chini choba andolon khaimani bisingtwi chini samung success wngnai. Abono chwng kok kwcharna muchungo. Phaidi takhurok bukhurok chini Maharajni bisingtwi thansano nahoi phaidi. Thansani bisingtwi chini samung success wngnai. Hambai.